.fj, Viti FM, i kamica qai kaci. Ia sa dina, i amica qai aci na nomu sala ni kaburaki ena Viti FM, uku sara tiko na loaloa ena koro turaga na draki ena noda vanua ena gauna sara ga oqo. Vakilai sara tale tiko ga na mimiri ni uca ena so na gauna, ia eratou veivakadeitaki tiko kina na vica na siga sa oti na tabacakacaka ni na tabana eratou qarava na tabana ni draki mai Nadi, ena siga vinaka edaidai. Dodonu meda nanamaki kina ka meda na qaqarauni tale tiko ga kina ni so na gauna na draki va oqo e rawa ni tale ga ni na vakavure tauvimate vei keda, e. Ia sa vakanuinui vinaka, dina ga ni da vakanamata ki na soqo levu na siga ni mataka, sa tekivu tiko mai na siga na noa, ra toka tale ga kina na gonevuli, vaka sara tale ga kina na veitabana na vakamatanitu eso. Bula vinaka vei kemudou na veiqaravi na tabacakacaka iTaukei, vakabibi ena siga lagilagi ni mataka, da mai vakananuma kina na nodra bula na turaga na italai sa bale, Ratu Sir Lala Sukuna. Ia na kena ivakananumi, ulutaga tiko na siga vinaka edaidai na Ratu Sukuna Day, e vola o Tina Koroivalu ena mataka edaidai. Au vakatulou saka e Viti raraba, 14 na yasana au sega ni cavuta rawa. Wili tale ga kina na veimatatamata. Hello, namaste, ni bula kece sara. Vula e dua sa vavaci, tiki ni siga digitaki, meda baci nanamaki. Kena vakananumi, e dua na bula lagilagi, Ratu Sir Lala Sukuna, se ko Mr Vanayaliali. Nomu bula meu sereka mada, yanuyanu o Bau, nodra dela ni yavusaka. Ratu Joni Madraiwiwi, nodra itubutubu turaga, Adi Litia Maopa, na tinadra matavinaka. Buturara ni vuli mera sa curuma ki Wairuku Indian School tekivu kina. Dewa sara ki Wanganui College mai New Zealand, 1917 ki Oxford University na vuli me tomani. Noda vanua ra bole mate kina. Na vanua era tekivuna maroroi era tauyavutaka ni qoroqoro ena mawe ni kalougata o Viti ena nodra vei 1815 kina na vulagi. Tini o ni sa mai kacikaci ni cagi. Turaga na bula lagilagi. Uca me sa coki. Kerekere na noqu doudou na cavu yaca voli, turaga mataqali, na boi saka ni nomuni kaloni. Ia vei kemuni na dau vota tiko mai lekaleka noga ka totoka na kena irogorogo ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara na serekali mai ciqomi rawa tiko, kena lekaleka ga ivakananumi tiko ga ni gone turaga na talai sa bale, Ratu Sir Lala Sukuna. Yadra vinaka D Naitege, vinaka vakalevu sara na digitaka tiko mai na Viti FM ena mataka vinaka nikua. Vola tiko na nomu serekali, qai vakauta mai ena email maria@vitifm.com.fj. Moniti kina Vakaraubuka na veimama ni 9 na veimataka, qai dau namaka tiko. Makereta Tunuvevere, yadra, yadra vinaka, vinaka vakalevu sara na dau vota tiko mai ena mataka vinaka nikua. Ko ni guilecava, rawa ni na sema tale tiko ena Facebook page na Viti FM, ka rogoca tale kina na serekali ena mataka vinaka ni.